Tulilah kamanuli karadonyo tiyo hari harohide kabulya mularai malam tak jadi. Tulilah kamanuli karadonyo tiyo hari harohide kabulya mularai malam tak jadi. Gara-gara bete kawan dan lah betele-tele disuruh ambil sabi ni sandang pangkul GMB. Gara-gara bete kawan dan lah betele-tele disuruh ambil sabi ni sandang pangkul GMB. Anaknya letakkan tu anyo paso pailalo cari angko bisu dari mimpi sadang lalo. Anaknya letakkan tu anyo paso pailalo cari angko bisu dari mimpi sadang lalo. Ayah adalah bamimpi adik kaja urang gilo 87. Ayah adalah bamimpi adik gigi anjang gilo asabale. Kekala kaceka ya ulah bete lah kabete hondanya lah kadua kini sawanya lah kagadai. Kini lah bocok sagalonan tadi sabui kawan lah gilo bapondo lah kagadui. Kawan lah gilo bapondo lah kagadui. Kamanuli karadonyo tiyo hari harohide kabulya mularai malam tak jadi. Tulilah kamanuli karadonyo tiyo hari harohide kabulya mularai malam tak jadi. Gara-gara bete kawan dan lah betele-tele disuruh ambil sabi ni sandang pangkul GMB. Gara-gara bete kawan dan lah betele-tele disuruh ambil sabi ni sandang pangkul GMB. Anaknya letakkan tu anyo paso pailalo cari angko bisu dari mimpi sadang lalo. Anaknya letakkan tu anyo paso pailalo cari angko bisu dari mimpi sadang lalo. Ayah adalah bamimpi adik kaja urang gilo 87. Ayah adalah bamimpi adik gigi anjang gilo asabale. Kekala kaceka ya ulah bete lah kabete hondanya lah tajua kini sawanya lah tagadai. Kini lah bocok sagalonan tadi sabui kawan lah gilo bapondo lah kagadui. Kawan lah gilo bapondo